Hãy lúc giấy cần nâng phép cháu đi chơi con miên giảm nế ấy. Bây nè, ô bây nè. Ông ấy thật màn khai con đi. Thấy thật thế đâu. Hay là sao là môi lâu lâu. Ô, nhưng phần nhờ khơi anh thà con quát bây nè mà ta. Nó xo lại mùi tê thở ấy lúc giấy nế. Hay bởi tỏ mà mùi nâng cứ ở xô mà tôi quát. Lẹ nạn à, ọt thôi phục tật chẳng nè. Xô mà tốt lúc giấy nế. Chẳng nế. Hay gọi đa lê lơ tam lơ tam sọc tam phum tam tên đó sắt ở đây đang đo na tê lục dây còn đang đai và đành chẳng hay có niệm minh hay lục phu còn nợ tiền thằng bụng nó còn ở nợ sâu từ đó lục dây của bạn hỏi lục dây sẽ nặng nợ tiền đi và hay lục dây tiền đi từ lục dây có to to niệm minh gật phơi ao đưa một con này là phơi ao vậy đang cái bao y đua cái bài cái đó tôi đi xin ông sao tính xong mấy ông xong mấy ông đông đông ba cái tẹt tẹt giơ mà đạn ba rụ rơ mà ờ rụ rơ mà ba hay đây nó kia ok tích tí ở râu là bạ than tẹt lục dây còn nơm này anh còn rip cho man sa đó bong mà chung vinh tẹt bọt có miền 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 ấy đây còn rip rồi tụ bong ấy còn có đặt ra đây, có nó tiếc này ai nhưng nó có quay chúng nó đòi chôn nó có pẹt hay như thế, tì lìa có miếng đâm đâm chê đâm ấy mới được nó cho bò có tự chạy xuống đó, có chạy than tớ lúc giấy vô xin ăn nữa, làm phải cốt cú, ô dù đã hai năm một vậy, bát nhom mai của mốc ឬក៏មកសម្អល់នោះនៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកទីក្រុងឆាឡុតក៏សូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់ព្រមទាំងបងប្អូនសប្បុរសជនទាំងអស់គ្នាផងដែរបាទហើយក្នុងដំណើរការធ្វើសប្បុរសធម៌នេះពុតៈពុវត្តសម្បត្តិជនបាទបានទៅឯភូមិត្រពាំងឫស្សីឃុំបារាយស្រុកតកែវខេត្តតកែវបាទដើម្បីទៅជួប លោកយាយផែនដែលមានអាយុ87ឆ្នាំបាទរឿងរ៉ាវនោះកំសត់មែនតើបាទហើយបានឃើញនៅខ្សែវីដេអូទី1ហើយហើយឥឡូវហ្នឹងមានសប្បុរសជនដែលគាត់មានឈ្មោះថាបងស្រីបារាំងបាទនៅវិជិញហើយបានឃើញនៅខ្សែវីដេអូនេះហើយនឹងផ្ញើនៅថវិកាដើម្បីជួយឧបត្ថម្ភលោកយាយហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចង់ដឹងនៅប្រវត្តិរឿងរ៉ាវដល់កំសត់ របស់លោកយាយបាទក៏សូមតាមដានទស្សនានៅខ្សែវីដេអូនេះដោយតទៅហើយមួយទៀតក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលជាខ្មែររួមជាតិសាច់ឈាមភាសាដែលយល់សុខទុក្ខគ្នាយ៉ាងច្បាស់ជាងជួនជាតិដទៃបាទសូមមេត្តាជួយចែករំលែកឆែកនៅខ្សែវីដេអូនេះផងបាទដើម្បីបានទៅដល់បងប្អូនសប្បុរសជនដែលមានថវិកាបន្តិចបន្តួចស្រួចស្ដាង គាត់អាចលះបង់ជួយទៅដល់លោកយាយបានបាទហើយមើលទៅអាណិតមែនតើបាទអាណិតមែនតើបាទដើម្បីកុំឲ្យរងចាំយូរក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាមដានទស្សនាជាមួយនឹងពុវត្តកុតៈសម្បត្តិជនបាទព្រមទាំងជាងហុកផងដែរប៉ុន្តែជាងហុកពំបានទៅទេបាទសូមអញ្ជើញទស្សនាដូចតទៅបាទបងអើយនេះខ្ញុំបានមកដល់ខាងតកែវ លោកភូមិតាពេងអស័យបាទឃុំបារាយបាទស្រុកតកែវបាទខេត្តតកែវបាទបងពុំមីងហើយដែលតាមដានទស្សនាក្នុងឆាណែលរបស់បងប្រុសម៉ៃកូហៅUSKKC បាទឆាណែលគាត់បាទហើយបងអើយនេះខ្ញុំមកដល់ផ្ទះលោកយាយហើយថ្ងៃនេះគឺទទួលការពឹងពាក់ពីបងស្រីបាទក្រុមគ្រួសារបងស្រីប្រាំងបាទបាទគាត់រស់នៅវិជ្ជញាបាទសហរដ្ឋអាមេរិក បាទគាត់បានមើលឃើញនៅខ្សែនៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគាត់អនុត្តសោទៅដល់លោកយាយផែនបាទហើយឲ្យខ្ញុំបាទទិញជាកាអាវបាទពីកាផ្លេមុងខ្នើយកាតេលនេះអ៊ំពុំមិញបាទឥឡូវខ្ញុំទិញមកដល់ហើយហើយយកមកជូនលោកយាយហើយនឹងសល់ថាបកាមួយចំនួនទៀតដើម្បីឲ្យលោកយាយដោះស្រាយជីវភាពប្រចាំថ្ងៃបាទអ៊ំពុំមិញដោយសារខ្ញុំមកទីនេះគឺមកជ្រុលហ្មងអត់បានចូលទៅទិញអង្គបាទមកជាមកទៅខូខ្លាញ់អង្គអត់លីងបាទអញ្ចឹងអ៊
កនៅអំណោយខ្លះៗជូនដល់លោកយាយផែនព្រមទាំងទទួលយកនៅបទសម្ភារខ្លះៗពីខ្សែជីវិតពិតរបស់លោកយាយតាដូចម្ដេចខ្លះហើយក៏សូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាមដានទស្សនាហើយនឹងត្រេកអរយកនៅចំណែកល្អដែលកើតឡើងពីទឹកចិត្តដ៏ឧត្តុង្គឧត្តមថ្លៃថ្លាប្រកបទៅដោយមេត្តាករុណាជួយរំលែកនៅសេចក្តីទុក្ខរបស់ដូនចាស់កំពុងតែមានការលំបាកក្នុងជីវិត
hay có sôm bằng phôn từng óc nét tam đan tu sơn á chỉ môi nông phụ dương nhóm đôi tỏ tư bạt bạt anh nhát cơ rộp chùm riêng xua ta đào phúc mai bằng phôn hùng phụ minh lục dây lục ta mà xa thiết bạt bạt chùm bạt xâm bạt chôn sôm cơ rộp chùm riêng xua ông phụ minh lục dây lục ta phúc mai bằng phôn đang nông nâng cao bật tế bạt bà thằng ngày nay nhóm bà thằng bay nè bong sầm bạt chôn nâng cụ vốt nâng nhóm bà to là lâu bù nhóm bà tụ tụ ca phân bia vì sau bà đọc chôn khám ai rưu nâu hà rõ rõm rích gọt nâu vích chân nha bà đã gọt bàn mơ khơi nâng sai nâng video bọc nhóm nâng có gọt bàn ở đất ở sâu tụ đó lục dây phèn bà chẳng hai có gọt bàn nhà thả bà ca mùi chùm nôn đó bây ở nhóm tên chỉ xử lý phùng bia hay nâng miền cực tê lông khá nói nè chun đó lục dây ba hay nâng so thạp ca môi trường đô tiết nhưng nâng bậc cô chun lục dây và thêm là bây ở lục dây đó sai chỉ phép đó ca tục của bạn ở bỏ con chẳng ông phụ mình lục dây lục ta ba sông rộng chơi và tôi xu sốc tục chỉ mỗi khi nhóm ba tầng ọc nia mà xa tiết làm bây chạy chun đó ông phụ mình vì chi vẹo của vọt lục dây ta lục dây còn bị đáng còn rút nơ tina hay nơ tí ní còn tông đây mình như phụ nơi đi của màn cho năm chẳng hạn cả vì video muốn có nhưng mình bàn về chuyện tha xong đây ông phụ mình lục gia lục ta đã được thà nhưng mà toàn đăng chẳng hạn đó những bàn chụp dùng phe có đã thà có xong đây ông phụ mình lục gia lục ta nó tí đi hay chẳng ta có bệnh mình có nhưng chụp lục phụ và lục phụ đã có chi mà chắc đây hay mình chi mà chắc đấy có con bàn là thà ở lục gia nơi bà chỉ cho anh cho năm đại hai bà có thơ bồn thơ tiến thăm đã ông phụ mình có cha hai còn mình đăng thà có vô đây là thơ ấy thế rồi cọt xôm ta mà ruột mà ở bon cọt chẳng hả bóng bà hay cọt được thà cọt ở miền côn miền châu hay miền côn miền châu đây thật nghĩa o thay miền nội chẳng ngay chẳng tư bà chẳng ông phụ minh xôm ở rộng chơi cho tam đàn bà to tiết vì ca su non vì chi vẹo của bọt lục dây mà xa tiết chỉ mùi nhầm bà chẳng lục dây trong thì xôm xa tiết lục dây bà hay lục dây ta lục dây ai chỉ đi pro vì chmu lục dây bàn thế ta chmu lục dây chmu ai đây bà lục dây phèn hay chôn mía dụ của man hay lục dây bạch cốt hai hay lục dây sọc hồng na ta chia bò lục dây nấu phun na sọc na đáy tìm muốn phun bà chụp biết hết đáy trong chắc bà hay nấu phun cái lục dây thấy phun hay nấu khai đây cái lục dây khai cao đây nữa phun bảy khai cao ô nó khang nó thấy phun mấy chắc mía đáy bà hay lục dây cần nắng phép cháo đi chơi côn miên là mình đấy ô bay nè ông vi club bán khai côn ấy club thế đâu anh nó soi là mùi lớn rồi đấy ô nhưng thật nhớ khơi thà cột bay nè mà tay nó soi thì mùi tê thở lục dây đấy hay phải to mà mùi nó cứ xô mà tô cột lẹ nè à ọt thôi phục thật chẳng nè xô mà tô lục dây nè chẳng nè hay gọi đa lơ tam lơ tam sọc tam phun tam cái đó sắt ở đây đang đo na tê lục dây còn đang đai và đây chẳng hay có niệm mi hay lục phu còn nơi tiệt thằng bố nó còn ở nơi thật sâu từ đó lục dây của bạn hỏi lục dây sẽ nặng nào tí nè và hay lục dây tiền đi từ lục dây phơi co cho niệm mi gật phơi ao đưa một con này là phơi ao vậy đang đang cái nên bao y nó có bài nó phu hay đó cũng bị của thằng nó có đặt ra đây, có nó tiếc này ai chúng nó có quay chúng nó đòi chôn nó có pẹt hay chúng ta đi lìa có miếng đâm chê đâm ấy mưa từ nó ngắt cho bò có từ chẹt xuống đó nè bạn chọn luôn nữa không thế nhầm tôi chặt đó rồi chất mà đâu chỉ mùi dây chẳng mình đâu mùi dây ban mưa thay dây phong cho bạn làm mưa cồn chắc con miếng ấy ấy xu từ đó lồng dây không bà thầy nhầm bạn mặt đỏ hai lực muốn nhầm mưa video đời sang nhầm mặt bạn chụp lục giấy đó bạn mặt đỏ đây người ta chụp cái tên là tờ lơ lơ bà màu đây cái năng mà đó còn này nhầm trên đi của xa nó móc bạc được tặng đằng châu tờ đỏ khẳng nào rồi khơi hay ngày nay nhầm bạn màu đào bị lơ tùm lòng đó chắc lục giấy tiền ngày đại châu tam lơ màu giống con nó trong phung kia bằng bà lâu bạn mà chụp lục giấy bạn một khơi cho thật thiệt hay lục dây ban nẹp miên lục phu còn ao ti cái lạnh và ao ti tăng đây có chia chặt lọ chặt bẩn có sao ban đọt bên đây chúng phu quạt ban bẩn này
lục dây để quạt bị chẹt máu quạt có miền của xa miền côn vận tay được thả phao nỉ say miền bàn phần năng đó bà của xa lục ta quạt chạy than tớ lục dây vô chân nữa năm phải cốt cù ô dù đã hai năm vậy bà thầy thầy bà côn xem xem chứ có quạt học bần học nỉ say có muốn học tới nửa sau thầy con mà nè đời con nơi luôn nắng là phò hơi sấy lúc vậy thôi tại con miền của xa miền ấy nữa bà ban chào phi thì chạy lên cứ chạy thiên quy lại tục phơi lơ chẳng ông bạc học tên đằng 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 tên na thì các bạn cứ cù mà đau lưng dây bên kia hay lưng dây miền tôi chặt on chặt ấy nâng luôn này phật này cũng chiên ấy bà là cù đây bà thắt chặt cái lưng dây thôi mấy bờ phò bên sai mà ban phần nâng sông khăn dương kia lời nâng dương xong từ một vinh vậy đó bà rương hua rương cả lon hái dương mình ai cài này mà vinh ban tê pê về lia đây cả lon hua thứ hai sạch rương đây cả lon hua thứ hai lời nít lưng dây ban ruột nữ ban miên ở ông pu miên dây ta chất khang đôi chia ban sập rót chôn quật khơi quật anh sập lạnh mà đo lục dây hay phơi sạch đây là on xong thì say dương là on từ một tiếng lục dây đó vâng. Ban nhóm có ọt tha ban miên sạch hướng ấy su lục dây và lục dây quật ấy co vậy đạp sạch hướng quật máu miên tài ca lực thật chất đo cầm lắng chất chôn lục dây hai sập cục kia vậy lục dây pizza hô pizza cho lục bò có thấy sạch mà hộp nông dùm này ế rõ ngay lục dây từ đó ấy thôi ấy bán được con miên nạ cái chui lục dây đá có cái lục khu nữa hả hoài thì bông ôn áo ấy tình chút mà hộp bài nạ phục nạ khu mà kêu mà bà thấy lục dây miên phơ một lục bò ấy khuôn ai anh chơi ấy cả đừng khơi lên nhóm mò đo đủ quát lên nhủ ấy bà hộp nắng chân bà bông ôn cái chân ôi mò đo đi mò đo đi mò bà ai trong mê mon môi tiên rồi to to cũng và nông ban để tha đọc chạy mà hồ cho đôi tha miền từ khả vị ca ấy tình ấy nơi chất nông miền xa ấy cái lục đô ấy cũng miền từ khả vị ca ấy ôi chàng ấy chẳng cái mà lục đó chả ra cũng hồ lại thấy cái đặc mà tô đặc đó cá cù dương miên đặc thà vị ca tới dương tinh cái bán nó là gì đó tinh đường nắng lại cù bà nhưng mà cái ô lục dây làm từ tinh đọc hai nó ngày đó bà phật đây phật chơi oai bà chỗ bài mà hô cái đó ngày lục dây đâm đâm ngày cù cho na nhiều do cái năng liên lục đâm bò với mũ lọc nó khổng khé là đang luôn phải chụp cả năm máu với nó bằng liên năng đặc biệt bà con nó đâm lại anh đây rồi chui vô lục cái cọt bờ rong khuôn này đây thì sẽ cọt lại nên tô bà cái đắng bà cái đắng ắt ấy nhiệt chất thang cọt đắng cọt ấy rồi về vô lục ấy chun ấy ghe xem ăn o về lục bộ từ thơ ca thơ ấy xe đá mà nó té mồm đã đắng như chăng lục giấy kha giờ này này mình tô nó lục giấy cho lục kha giờ rồi tao mỏi chú vợ bà cho bà đâu có mang đón cả nhóm nâu là chúng cùng mà hay dùng cung cung à sạch màu dục lại đi màu dục khai cho bà cô bạn đi màu cô ấy bà khai cho bà hay cần lấy anh lấy anh ngất màu tưng màu nhóm một lần tôi tận bị ôn đi bốn mà phải không phải dùng bia tao là bọc khăn tí chụp chụp con đi của thì chụp tự nó ngỏ từ ngay nó cũng còn từ ngay cũng đâu còn mang tao là tao lục dây vừa thơm mạch bờ con mà chia đấy con từ miệng cái đồ nhận muốn đi kia đấy cô đừng có cắt đến cho khai chấn nó quá cho ba con thôi thằng cọt còn mọi khai cho anh này muốn thằng tung máu tăng say mu pi chỉ là mòn ní một thì thà không ở hồ cái thơ đấy chúc tăng ông ca mưa thơ nhỉ mua lấy máu nhiều muốn tụt đoạn mua nồng tụt tưng à nồng tụt tưng nồng sốt đôi chân cũng hơi cho mua đi có thấy hãy bàn thơ nó không thấu quy tâm kha phi sa lý mà cho đôi sao phiêu móc cho cô đam chân nam cho lòng răng răng nhóm mình dễ phây lo vậy cất phây thì là mỗi con nó đại sự gian này là cho nó nè cho móc lên từ lá đá và từ lá tưng mà nó phải nó răng nó khỏi phun phong và chăng ông phụ mình lục dây lục ta và được xa nhóm phụ nhóm có mình miên sầm nụ ấy xua tất căn lục dây ấy trơn thì đây được xa phụ nhóm có
thì muốn nhóm có bán xu vì chi việc của vợ còn riêng ra còn chỉ tràn đong ha nhóm phụ mình đồng giới ta còn miền của vợ cũng sọt bà to xu nơi tầm này hay hay ăn cha con trai của con bà còn bán bánh bạn chạy than không cú sao bà con ở hay là lại những sao con để mua hay con để mua còn bán miền cái hạt sản xuất tại ở lục tiết đã để cho mình đang thật sắt đại tân nam mình đang thay rút mình còn slap anh chẳng ông phụ mình hay ở ngày còn bò rom bò nầm này anh bà hay còn ông phụ mình cứ đó tha quay chùm nát đó cái chun mình ví dụ đó còn pet sập nam ha còn nơi tân mình này anh bà cầm lăng cầm hai hay anh bên côn chào nó có bài tiết họ ngay ban ông phụ mình ấy cái nó có bài vai chui mờ chẳng cái đó còn miền ở bồn miền ấy đại chẳng có phục công chỉ kia phục quạt đại chẳng có ngày ấy còn trên châu đang là nghề ấy bạn màu quanh đôi môi còn ở lãng còn phần mềm ấy chẳng từ hay lồng giấy còn mình miên tôi có một đồ bò ấy cào thì nơi tiệc nó chuẩn bay châm mòn cho mình tỉnh túi nó lâu vậy nữa và chẳng nhầm vừa và xa tới nhầm an ruột cái khôi nữa thầy chật thô con bọn thầy cái hà thạc bọn bà rang gặp bất mình chung quất bất mình chẳng thế đấy hà sinh niêm nhầm cái hào con nơi Pennsylvania nữa bà đã bọn bà rang thì bà đi bà rang chẳng hả bà hay khi bạn có con phải nó con từ đó bong bằng phong hay còn bạn nhà tháp ca mua chùm nuôn và chui từ đó cru xa pi bay cru xa đầm bay ở nhóm vô tháp ca chun từ đó phụ qua là lớn tìm mua còn nhóm đọt tháp ca bà có từ tinh và miền sầm lim phía đây là có tha chui từ tinh cái tê miền nâu miền mông miền cái áo pi cái phế là lớn bàn tinh hai hai và hay dừng so tháp ca còn nhóm lê bầm lê ha sắp là tiết chuồn từ đó lục dây chẳng cái tên mông này kia dương nhung tinh mình đọc mơn chiêng đọc mơn pram pon chẳng là nhung lệ tháp ca ao lục dây ba cư chùm luôn mà pay mơn real tiết mà đằng hai sầu la ao lục dây ba cả đọc sẽ chỉ phiệp chạm thằng ấy lục dây nè ba chẳng lục dây này chỉ tháp ca bong sấy bờ rang đằng krum krusa bọc quạt thằng ba miên chùm luôn mà pay mơn real mà hai sập lát mà nó phải mới nó vậy chẳng hai lục dây miên thay khai nọ con tơ đom chắc nuôi cháo rồi vậy ông vẫn chơi đi giờ hạt đó mỏi xong ban chút tay cái đây xong được đây giờ mở lúc ông sai chẳng na đôi đây na xong xong rồi bay chút tay cái đây xong đây chậm hơn đó mỏi nhom lên cái rồi ăn đi cho ông mỏi chút tay chụp được khoa bôn rồi lo lo ông cho ở đây sau ở thôn khu quá bà xa thuộc xa thuộc chân bon krong krusa bon rang bà từng ốc nia bà từ tu vô mẹ paul cái sò khoa bon bà lục dây chun po chun chay ni từ đó krong krusa từ đó bon phong hay nhom bà từ tắc to cái sôm thay nó ốc côn đằng côn từ đó bon krong krusa bon từng ốc nia hay cái sôm bà buông xuống bà tê bà đá cho nam chắc là chỗ cho nam thơm mây chỗ bày bạch thay xa ta đó là công cụ xa bong từ ngọc nia ở con rộng xì tổ tu tiên miên ban thì chết tổ chung đôi tổ cọc phong chay tổ chất tì ngay chụp tay sức đầy sốc sức đầy bài chụp tổ liếp chụp tổ chay sở đầy xúc đầy sốc phẹm cô lộ tổng ốc nia công cụ xa cổ phê rồi lia bà bà khiêm bát xung bát chôn có xôm có rộng chôn phô chôn chay sở đầy xúc đầy bát có xa phát bôn sức đầy lo âm phơ lo ca nghe sắp rõ thua sôm phao anh song chui rìa rèn bắt bang cà phê nơi ôp bật rộp chung ngư cổ ca chỗ thay chẳng lại chẳng phuông sôm mẹ bò viết chia chân nhạc ngài em phi krom cổ xa sạch nhiệt ở bọc bóng sợi bà răng bà bóng sợi chất thoa chất bòn nâng sọc rõ chôn ở tay tiên cổp rụp cổp ràng đại tranh đầy miên chất ảnh sở lãnh đà nẹ đầy miên chi phía tì to cổ sát lùm bạc chạc chở rìa khmê ngầm phía rưu gà chôn phí ca tay anh tập đo nơi sẽ gây sở lãnh ảnh mê ta chạy rùm lời thạ vị ca thôn thiên bà đọc phụ quát khiêm bà xâm bạc chôn có cổ rục thay nhầm nó côn đăng côn hay nâng chôn phô chôn chây sở đây sụt đây tê vật ra chạm chạc tê vật ra chạm thamay sông bà tiên phô bà tiên chây sở đây mong cô lì bò là sốc bà ca cho cát cán châm ra ông đọc ông phu minh lục dây lục ta bốc mai bóng phô nâng krom cổ xa bóng sở đây bà răng đại miên chất bồn chất thoa sông ở chú bà tiên tên nâng sạc đây sốc sạc đây châm ra chân nịch nè ròn to riêng tơ bàn chúng khi nhóm ba tụt tắc ở sôm thay mà nó côn từ đó phục mai bằng phô nôm phù minh hay cả sôm chun po từ đó phục mai bằng phô nôm phù minh sau đó chun từng ốc bà từng khung từng cào vật tê bà phục mai bằng phô đã cầm phù mà tam đan tu sơn na ni phong bà chụp tại sắc đây sọc sắc đây bài chụp tại liệp chụp tại chay cung cung cru sa bà chụp tại phật po từng lái bùn bạc ca ayu văn nã sắc hạ bồ lẹ cầm bay kli kli lại bà chỉ trong cơn khi nhóm ba tụt tắc nhóm ba sầm bạc chun sôm ao côn nồng sôm cầm lìa bà
chân lục giấy chào mình về sáng nay lục giấy na sống lại chùa ở đây sọc ở đây nhiều hơn toàn thôn toàn chào từ o tam thề xa từ a tam thề xa từ o bạn bong ôn từ ốc nia có ban tu sơn na pravat rừng ra ở bờ lục dây pine đại miên ayu bảy sập năm ru na ở cầm pri mẹ ai ba cha chư ri hai mà đại kim mà đại dương ba hay mơ tư non chỉ vật nết miên nơi sẽ đây sơn khâm tê lục ba tạo gia hay có luôn có chỉ ri ta hai ba cứ tất chất nhom mơ tư nát cốt mệt tan ba chia cầm lăng chất môi thua ao nhom chọn chui từ đó phù vớt phù tạ sầm bát chôn prom tiếng chiêng hóc nông ca sắp sai nước sai video này prom tiếng mở rồi phe rồi cứ khi nhom quan tro nước à vậy để quạt cầm bùng tại thưa cứ sực đây là ó chạy đầm lệ sực đây sốc từ đó mình nói cha mình cầm pria nẹ pi cong pi ca miền trường ngư nẹ bà có một đọt bò ấy bẩn tay bẩn tôi đuôi đang đây chui phù quạt trong chiêng sực ca mà phe môi đó là chỉ tí bên chất đọc nhầm bát bà đại nhầm bát cô là siêu chuyên chế ta hơi giả dụ còn này hai bát cứ slap tới cô mình vô cả vây tới tam hay dầm này ai sẽ đây tốt về tình yêu chăng vì chất sắp ra một lòng cắt hay tụi bây mà nơi ảm rích bóng ôn khơi nơi chỉ vất vả chăm ngay rồi bắt tầm mai ấy ta thua ấy khá là bát nhầm tay tay chạy đầm lấy ôm tới chỉ mỗi nâng ca thua sắp rồi thua hay nâng chỉ sai này chỉ vượt bật rồi bọc nhóm chỉ riêng rõ ngay nâng sai video để nhóm bạn post cho tôi không dụ FKK share channel này bạn hay bà bọn phổn mà đoàn tiết xô mê ta bát chui chai chui rùm lệ nâng phê để khơi nâng sai video này hơi mình chạm bạch lùi cả tê ai tạ bọn phổn tầng ọc nê miên tức chất ả nát ả xô bà cọp tạ đòi mê ta bát hay dương chui mà nẹ mà đây mà chương tớ bát nẹ bật tách mà nẹ bật tách hay chạy làm lấy sai video này nhưng chưa chạy thả bóng phá ôn đại miên chi và phép thu thía nơi bê để quát xoal nơi thả bị ca trọng trọng bát tay tôi cứ quát và quát chìa chui tại đó lục dây nâng chui tại đó nẹ đỏ tay tiệt bát bố ấy nhưng dô thả nơi khá nông xã rốt ảm rích ở đấy nơi khá nông rốt tế khám ai ở đấy mình khóa tê nẹ miên chi và phép thu thía hay kêu bị thu thía có mình khóa đá chìa nẹ miên bát bánh tay sai video này mình bàn từ đó là xa channel là bọc nhóm chỉ channel tàu page bát cùng ai shop sai ở bàn thông từ lùm từ lìa cứ miên ta à sai từ lơ nâng bưng phải từ lơ nâng xôm mê ta bong phôn từng ốc nia bát mà đong hai mà đong tiết chui chai chui rầm lệ ní chỉ tất chất bát cùng ai ở lùi cãi tê rồi xa lùi cãi ní cơ dương mình chia sầm bầu đây bà bong phôn ở America cứ bong tràn hay nâng quát ban chui nè cây cỏ cầm sen tiệt prom tem bong phôn cứ thả thả bị ca nó cứ tăng mong bát cứ bay bị mót bằng rót bị co vàng bất bật cát hay dương ban mà đón từ đón nè này mà đón từ đón nè nô cây quạt ban chui lục dây bát nát ná bát sai nát men ten cứ quạt miên vây chả chưa ria ta hơi bát trong nơi chỉ vật dương chui ở quạt ban nơi sẽ đây sọc bằng tay nơi chỉ này này bốn cổ sò môi vàng thông thiên mà miền nào vậy đầy thông thiên nơi con ông chỉ vật dương con ông ca thua là ó con ông ca chui từ đó chả chưa ria tế bạt hay khi nhầm bạt xôm cho ruộng miền phần màn phần này rồi cầm hoa chung bà ca làng đó dạ chết tần á mình miền cả biệt biên từ đó bóng phô đàm bay ở lùng bạ chất đàm bay ở khăn năng chất đời xa khi nhầm bạt thư có ca tục đời xa khi nhầm bạt tế bạt ni con ta chỉ con ông tức chất là ó chạy đầm lệnh nên sẽ cái đây là ó nâng cao sắp xài và nó cứ bổ miến ca biệt biên chỉ đại khát bạc còn tại nông ca đành miền tất chất bạc chui tất đọt bụ quạt và nó bạc hay nhộm bạc có xôm bình chọp miền phần màn phần nét môn nâng bình chọp xôm ai bóng phôn tầng ốc nia miền nơi sốc cập hiệp là ó bò đệ bố ả dụ dương dư rôk xì cạ gọp cụp tua nẻ ti tầng ốc nâng côl bằng non tầng ốc xôm ở chốt chây cụp nơi sẽ cái đây prathna bát prom tiền chùa tài số phe mang cô sợ đây xua sợ đây group p và lia thằng ông khi nhầm bát may có mốc rư có mốc sầm ớt ruộng nơi khnông xã rót amrit thì còn charlotte ở rót north carolina có xôm cô rub lia bát